choti ukwati wakonzeka, dziko silingapitirirenso. Mawu a Mulungu akulankhula kwa Amosi, zikonzeretu kukumana ndi Mulungu wako. Prepare to meet thy God, O Israel. Kwa nthawi yayitali takhati kungolankhula za kubwera kwa Khristu Yesu. Konfani kusimikizireni mawu a Mulungu ndi zimene tiphunzire lero ndi mawa zikutisimikizira kuti dzikoli silingapitirire. Yesu akuyenera kubwera. Ndipo ngati Yesu sabwera, ndikuti moyo pa dziko lapansi ukhala osokonekera kwambiri. Kuti inu ndine sitingakonde kukhabe mu dziko lapansi. Ndi pamene dziko lafika aliyense alakalaka kuti Yesu abwere. So tisanalowe mphunziro limeneli tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikuthokoza chifukwa cha mawu anu amene mudati simudzachita kanthu musadaulule chinsinsi chanu, musadaulule zinsinsi zanu kwa akapolo anu. Tikuthokoza chifukwa palibe chimene chikuchitika pa dziko lapansi chimene inu simunalereretu. Tikuthokoza monga inu kholo, monga inu tate wathu mukupanga china chilichonse kuti ofuna kupulumuka apulumutsidwe, ndipo otayika chikhala chisankho chake. Tikulakalaka masana ano maola wa tsiku la Sabata mukatichitire chifundo, mukatikomere mtima, mukapulumutse wina aliyense wa ife mchipinda chino, kuyambira ndine kulankhula nkosakwanira, mukulakalaka kusinthika kwa moyo, mukulakalaka kusimikizika kwa mtima kuti ndithu inu Yesu mwayandikira. Mawu anu akulankhula kuti kasaka nthawi kakang'onong'ono ndipo wakudzayo adza ndipo sadzachedwa. Koma ulungama wanu adzakhala ndi moyo mwachikhulupiriro. Muonjezere chikhulupiriro chathu, mutikhazikitse m'mawu anu, njira zathu, ntchito zathu zisimikizire kuti inu Yesu mwayandikira, ndipo ife tikuzikonzesera kukumana nanu. Lemekezeke mutamandike masana ano. Tikumanga mphamvu ina iliyonse, malingaliro ena aliwonse ofuna kutsutsana ndi mawu anu. Inde ziwanda ndi Satana mwini musalole kubweretsa makayiko pakati pathu. Koma inu Mulungu okhala kumwamba mwa angelo anu musimikizire za mawu awa masana anu, chifukwa mwayandikira ndipo simufuna ngakhale mmodzi wa ife akatayike. Muyime nane, muyike mawu anu mkamwa mwanga, inu nokha Yesu muonekere, mu dzina la Khristu Yesu. Amen. Luka chapter 21 kuyambira verse 25 mpaka na verse 32 tiwerengere. Mawu akula kuti no mbado uno suzapitirira. Yesu akulankhula motero kufikira zonse zitachitika. Zimene tifati werenge mavesi awa Luka 21 kuyambira verse 25 mpaka na verse 32. Yesu akuti zimenezi mbado umene uzaone zimene zikuchitika udziwe kuti mbado umene usupitirira kufikira Yesu atafika. So Mulungu akhale ona aliyense akhale waboza. Tatiwerengereni. Bible lachichewa Luka chapter 21 verse 25 mpaka na 32.
anthu akukomoka ndi mantha kuyembekezera zinthu zili mkudza ku dziko lapansi pakuti mphamvu zakumwamba zidzagwedezeka ndipo pamenepo adzaona mwana wa munthu ali mkudza mu mtambo ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Verse 28. Koma poyamba pakuchitika izi weramukani, tukulani mitu yanu chifukwa chiwomboledwe chanu chayandikira. Verse 29. Ndipo ananena nawo fanizo, onani mkuyu ndi mitengo yonse pamene iphuka muyipenya nimuzindikira panokha kuti dzinja lili pafupi pomwepo. Inde chotero inunso pakuona zinthu izi zili nkuchitika zindikirani kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. Indetu ndinena ndi inu, m'bado uno sudzapitirira kufikira zonse zitachitika. Kumwamba ndi dziko lapansi zidzapita koma mawu anga sadzapita. Tathokoza. Bible kulankhula mu Luka chapter 21 mawu amene akulankhula ndi Yesu Khristu. So pa verse 25 akuti ndipo kudzakhala pa dziko lapansi chisauko cha mitundu ya anthu ali kuthedwa nzeru. Verse 26 akuti anthu akukomoka ndi mantha ndi kuyembekezera zinthu zili mkudza ku dziko lapansi. Verse 28 koma poyamba kuchitika izi zikupangisa anthu kuthedwa nzeru, zikupangisa anthu kusauka, zikupangisa anthu kukomoka ndi mantha. Pakuyamba kuchitika zinthu zimenezi akuti weramukani, tukulani mitu yanu chifukwa chiwomboledwe chanu chayandikira. Inde chotero inunso pakuona zinthu izi zili kuchitika zindikirani kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. Muphunziro la lero ndi la mawa tingofuna tione zimene Yesu akuzilankhula, zimene zipangisa inu ndine kukomoka ndi mantha ndi kuthedwa nzeru ndi kusausika m'miyoyo yathu pamene tikuona maulosi a nthawi ya kumapeto. Mawu a Mulungu akutipasa chenjezo. Miyambo 3 verse 5, Masalimo 118 verse 8 ndi 9 akuti kukhulupirira Yehova ndi mtima wako wonse osachirikiza pa luntha lako. Ambiri titayika chifukwa cha kuchirikiza pa luntha lathu pakukhazikika pa malingaliro athu. Mawu a Mulungu angathe kuoneka ngati sachitika, angathe kuoneka ngati onyozeka, koma ndi mawu a Mulungu akwaniritsidwa. Aliyense akhale wabodza, Mulungu akhale woona. Chenjezo Masalimo 118 verse 8 ndi 9 akuthawira kwa Yehova nkokoma koposa kukhulupirira munthu. Kuthawira kwa Yehova nkokoma koposa kukhulupirira akulu. Mulungu akuyembekezera nthawi ya kumapeto kuti inu ndine tithawire kwa Yehova, tikhulupirire mawu a Yehova, tisakhulupirire maganizo athu, tisakhulupirire maganizo a anzathu. Anthu a Mulungu pamene zinthu zikukhala ngati ziliko bwino pang'ono tingathe kumalimbikitsana mitima, koma zinthu zikazamba kuvuta aliyense akuti mphenzi agwale amatani amagwira mutu wake, aliyense amafuna kupulumutsa moyo wake. Chaka ichi cha 2022 anthu a dziko lapansi achitchula mu chizungu akuti has been termed apocalyptic. Mawu amene akutanthauza chani? Akuti chaka cha 2022 sanafotokozere mawu amenewo, mafuna mudziwe. Yakobo 2 verse 19 akuti ukhulupirira iwe kuti Mulungu ali mmodzi uchita bwino, ziwanda zikhulupiriranso ndipo zimatani zinthunthumira. Satana amadziwa mawu a Mulungu. Madziwa
Yes. Koma inu ndine timaona ngati Satana sazwa yani mawu a Mulungu. Ndi timasewera naye. Ndimayankhula mawu kunena kuti no Satana simbuli. In fact wina akuti Satana ungathe kumpasa mayina onse koma usayeketse kutcha kuti ndi mbuli. Ndikuti sikumudziwa ndani? Satana. The devil is not a fool. The devil is not a dull scholar. Now inu ndine chifukwa ndi PhD, ndi masters, ndi experience ya 40 years. Nimaona ngati kuti ningathe kumudola Satana. Anthu a Mulungu ambiri zazidikira too late. Satana wakhala alipo over 5,000 years. Inu ngakhale zaka 100 simunatani simunakwane. Satana amawerenga Bible, amadziwa ulosi, ndipo amadziwa kuti ulosi wasala pang'ono kukwaniritsidwa, ndipo amazikonzesera. Ndinu ndine amene timayenda mwachimbulimbuli ngakhale ndi Bible mawu a Mulungu otisogolera. Tsoka ilo timanyoza mawu amene akutisogolera ndi kuyamba kuyendesa moyo wathu ndi maganizo athu ndi nzeru zathu ndi skulu yathu ndi zoyankhula abusa, zoyankhula atsogoleri, zoyankhula zathu, zoyankhula banja lathu. Ndife anthu atsoka. Mawu a apocalyptic mukawapeza mu Noah Webster Advanced Dictionary. Akuti mawu amenewa amakhala akutanthauza kapena amakhuzana ndizokhuzana ndi zimene zinalembedwa buku la chivumbuluso. Now adziko akugwiritsa ntchito mawu amenewa. Mawu amene ali m'Baibulo koma namati chaka cha 2022 zimene zichitike si zinthu zawamba. Akudziwa bwa mwini Satana amene iwo amamutumikira mokhulupirika watani ameneyo wauza. Inu ndine Mulungu akutiuza tikunyozera koma iwo sanyozerayi. Mu chaka cha 2020 newspaper la ina The Time magazine idati chaka cha 2022 zochitika mmenemo tukamba 2020 zikhala zokwanirisa ulosi. Tamfani in newspaper The Guardian, newspaper imene. So mume kunali msonkhano wa akulu oyendesa dziko lapansi. Na dziko limangozendera ayi alipo amene amalendesa ndipo amakhala ndi misonkhano namakambirana. A president so anapita kuti amati ku Davos ku Switzerland msonkhano wa World Economic Forum. So newspaper ikuti so pali nkhondo imene kuchitika lesu kamba za nkhondo komano chifukwa cha nkhondo yochitika imeneyi tamvani awakulemba ndachikunja akuti nkhondo imeneyi ikuchitika ku Ukraine. Ndakuti no Ukraine war weighs heavy as apocalyptic mood shrouds Davos. Dawo chizungu amene mazo chizungu mungathe kumvetsa mawu amenewa. Akuti mu msonkhano akulu adziko lapansi ma president ndi azinzawo aliyense ku msonkhano kumeneku amadera nkhawa za nkhondo koma akuti maubongo mwa anthu amenewa kuyang'ana msonkhano muoneka ngati aliyense akuza kuti dziko likutani likutha. Apocalyptic mawake ndi amenewo dziko likutani likutha. Awa ndi anthu achikunja osapembeza ma satanist. Atoibu angathe kwatchula mayina kuti awa timadziwa awa naye anzanga timadya nawo amenewa koma akudziwa kuti dziko likutha. Inu ndine tidakanyozerabe nitiganiza kuti tingathe kukhala mbali ya Satana tikatero tikathana naye tizapita mbali ya Mulungu. You cannot trick the devil. Sindizwa ngati mukuona akuti ndimafuna muwerenge mawu awa ndi newspaper yomwe ita ndithu akuti mwamba omwe akuti the invasion may have been the beginning of the Third World War and our civilization may not survive it. So kusonkhano uku aliyense amati koma nkhondo imene yambika ku Ukraine, Russia ndi Ukraine situkamba nkhondo imeneyo tikambabe mawa imeneyi
ingathe kukhala kapena kuyambika kwa nkhondo ya dziko lonse lapansi. Akulankhula ndi akuluakulu amene akuziwa amene dziko limayendera. Ndiye tamvani akuti koma nkhondo ikangobuka adi momwemo maiko athu abalalika. Ndiye mumve olembayi, this is the Guardian 25 May 2022 akuti others, so olembayi akulankhula za zimene zimachitika kumeneko, akuti others were voicing similarly dark thoughts, some publicly, some privately. So much what? So much so that at times it what? It felt as if the meeting was taking place not in May 2022 but in July 1914 or August 1939, times past when the world has stood on the brink of the precipice. Mankhani yanji akuti mene akulu ku Davos ena amayankhula pagulu, ena mukamaenda nawo makolido kumalankhula chapansi kuti simsizili chani sizili bwino. Ndi akuti zimakhala ngati kuti msonkhano wawo ukuchitika 1914 mu July. 1914 unachitika cha 1914 mu July, panali patangosala kanthawi kochepa kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi ya 1918 ya 1914 zani iyambike, imene inachitika 1914 to 1918. Kapena kuti zimakhala ngati msonkhano ukuchitika mu August 1939, patatsalaso kanthawi kochepa kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi ya 1939 to 1945 kuti ichitike. Zimene zinali kumenekoko. President atokati timachesa anawo tikanafu saidi anali kuonkuta ndizoona adi zinali choncho. Akuti aliyense amaoneka kuti akugwidwa tsemwe. Inu ndine tidakangonjoya anthu a Mulungu. Tamvani 17 May 2022, Bank of England Governor, this is msn.com, sounds apocalyptic warning on food shortages. Tufuna mumve itumo wameneo. Uyu ndi governor wa bank ya ikulu ku England uyu. Koma akupereka chenjezo lokuzana ndi kutha kwa dziko koma kukambatuza mavuto achakudya amene akubwera pa dziko lapansi. Yesu analankhula sanayankhule? Analankhula. Musamva za njala ndi mbiri za njala. Koma Yesu anati musadere nkhawa kwambiri chifukwa chisiro sinafike, koma ichi nchiyambika chani? This is the beginning of sorrows. Pali azimayi muno. So leba ikayamba kuti yamba leba imaleka? Leba silekatu. Ikangoyamba yatani? Yesu akuti zikazamba kuchitika izi ndi chiyambi cha leba. Samalani musembekezeso mtendere. Mzimu wa chinenero ukutambasula kuti mavuto akadzayamba amene ali ndendende okhudzana ndi kubwera kwa chiwiri kwa Yesu, mavuto sasasiya sasachepa msinkhu koma azingokulirabe kwambiri ndi kwambiri mpaka na Yesu kutani? Yesu kubwera. So mufuna muzikokerere mukupanga masamu, tifuna ndikusimizireni mukhumudwa ndi masamu anu. Tamvani akwamba CNBC News akuti ku Britain anthu chimene achita chifukwa cha mavuto a njala akusankha kuti ngati madya katatu tayamba kudya kangati? Kawiri, mwinanso kangati? Kamosi. Kuti mwina tingathe kudyako masiku ochulukirapo, akuterotu. Akuti skipping meals and shrinking portions, Brits are being warned of apocalyptic food price rises.
ndifuna mumve mawaja uku amakamba za apocalyptic food shortages, koma kuti ngakhale mitengo makweredwe yake ndaulo sokhaokha. Tiona akuti anthu oposa pa anthu 5 ena aliwonse, anthu oposa 4 ndi anthu angati amenewo koma kuti more than 4 in 5 people in the UK are worried kuti sizili bwino. More than 25% akuti sizili bwino. Actives Post akuti the apocalyptic global food crisis that we were told to prepare for has already started in 2022. Then werenga mawawo akuti there isn't going to be enough food for everyone this year. Akuti chaka chino sikukhala chakudya chokwanira wina aliyense. Mumve mawu a Mulungu amene kulankhula kwa anthu a dziko lapansi awo. Akuti ambiri akhala kuchenjeza kuti nkhani ya chakudya mu 2022 kupita kusogolo ivuta. Kotero kuti tisadikire kuti kodi ivuta liti, chifukwa yafika chani? Yafika kale. Akuti millions upon millions of people around the globe will be desperately hungry. But what we are experiencing right now is just the tip of the iceberg, because things will be so much worse by the end of what? 2022. Zinthu zifika pamponda chimera. Zimene zikuchitika pano nditi ziduswa. Anthu a Mulungu mu msonkhano umene unalipo mme china chimene anakambirana mavideo yake alipo akuti, are we heading for a global recession? And if so, how concerned should we be? Kodi dziko lapansi, this is the World Economic Forum, 24 May 2022, sizakalezi kumene kuna president athuko amakambirana. Kodi dziko lapansi likuoneka kuti likusesereka kuti likumane ndi mavuto azachuma. Now sakunena kuti kapena ayi, akuti kumozukhala ngati ndi choncho. Ndefunsa kuti ndiye zitikhuza bwanji. Mukawerenga article imeneyo pa World Economic Forum akuti iyayi mawu kuti recession tisamatchule chifukwa machitisa anthu mantha, ati zingoti banana zimene amanena atiwo. Chifukwa tikamati recession anthu ayambira amachita chani? Amachita mantha. Anthu a Mulungu ndifuna mudziwe dziko lapansi chimene chikubweretsa njala ndi zinthu ziwiri: chakudyacho chasokonekera chifukwa cha nkhondo, chifukwa cha nkhani za nyengo. Koma ngakhale chuma cha maiko ambiri pa dziko lapansi chikutani? Chikusesereka, ngakhale chuma cha Malawi. Zona zabosa zona. Ndiye mukaza kuti sibwerera tadikirira. Akutuza a World Economic Forum. This is 23 June 2022. Zapompanoes. Akuti research from 44 countries shows levels of rising inflation across the world. Akufufuza akuona maiko akulu. So maiko ndio onse ali hapa. Aikandandanda wa maiko awo. Pamene pa Europe yense alipati alipamene pa America alipompa, China, India, Japan, South Africa, maiko onse okhala ndi maina awo, United Kingdom aliyense alipamene pa. Akuti chuma cha maiko chikusesereka, zikupangisa moyo kukhala ovuta. Ku Ghana 29 June 2022, Al Jazeera, protest over economic wars enter second day in Ghana. Anthu ali munsewu chifukwa chani? Mavuto azachuma uku Ghana, uku chani Pakistan. Business Standard, PTI supporters stage nationwide protest against inflation.
mavuto azachuma sakutani anthu a mulungu sakulongosoka ku Sri Lanka atikakwika state of emergency kuti tetime this is April 2022 ukunkutani ku UK thousands march in UK to demand action on inflation. Now zinthu izi ngati sukuzidziwa bwino uwona ngati kuti ino ndi vuto la chakwera, koma mapresident tikuwaona maiko tikuwaonawa ndi vuto la munthu mmodzi limeneli ndeni vuto la nda dziko li. Now akamati reserve bank ali ma reserve bank muno koma ndizoti ndafunse sandiyanka. Akamati reserve bank dziko nali lonse kuli banki yaikulu, bank manager ndi andani? Reserve Bank of Malawi ndi anda ya boma la ndani, boma la Malawi. Ku Reserve Bank ya ku England tikunenayo, ku Federal Reserve dziko nali lonse kuli banki yaikulu. Mukafufuze bank manager si ya boma, mukatani mukafufuze. Ukunguchani uku ku Brussels kwazunguko nearly 80,000 people in Brussels protest high cost of living. Antwali Munsewo 21 June 2022. Thousands of Argentines protest soaring inflation. Kumeneko kwa Argentina Antwali Munsewo France 24. Zisizo kutani ukunguchani uku ku Malawi tough times. Mawabu na meneo azikwacha devalued by 25%. Akuti ngakhale ku Malawi mavuto akhala utani othinana fwa kwacha itani ayigwesa. Mwazona mine zinthu zikuendera mene kwachagwa kusalima anthu anali pansewu times anthu anali pansewu uku kusalima kumeneko akuti moyo ukudula. Now zinthu izi muganize kuti dziko lonse chikuchitika ndi chani? Dziko lonse chikuchitika ndi chani? Ngakhale mitengo yakuno kukwera a United Nations akulankhula. United Nations Information Service 27 May 2022 food price hikes in Malawi. Ngakhale kwathu kuno akuti zinthu zitani zikwera. World Bank is projecting a sharp rise. Akamali sharp mazota nthazo lake kusongoka kwa kukwera kwa chani si zakunja twizi zakutizi zaku Malawi. Ndeni musiyang'anira choncho paja ndimene timachitira in consumer price pushing more Malawians into poverty. Anthu a Mulungu mafuta oendesa magari motofe sitaona mena akwerera ndikalekale kuchoka pa 1.3 kufika pa chani pa 2000 44% mafuta akakwera. So ndalama yagwa mafuta ataniso akwera. Kodi munawerenga kuti kota ale wachizungu akuti sapezeka kota ino munawerenga? Si munawerenge. Apezeka ndi wachichewa basi. Ndana kuti chifukwa cha wachichewa 3 months osati 6 months. Uyo alinaye sogolera. Akuti chifukwa cha akuzala machine koma ana chizungu china. Chifukwa makota ale atamkaona sama pangidwa kuno. Amapangidwa kunja anena kuti ndalama yakunja sikutani. Now zimenezi these are indicators. Yesu akuti kwa mkaona izi musakhale moyo wantambasali pakadafunda padatani. Anthu a Mulungu mafuta akwera zinthu kuzaona zinthu kukwera awa ni mabasi awa ife opita kulilongwe kupita ku Mzuzu pano pa 20,000 ndizona mwana 15,000 Mzuzu to Blantyre 32,000 basi tu hii 32,000 kuchokera pa 20 ukanenera muna 18 tilipatani. Na usimenezi Mungu ziyang'ana. Fertilizer alibaba mujanu anali baba anali 40,000 lero alibaba 73
January nthawi yolima, July sichikulima, fertilizer angotani sharp rise, atiuze mafuta ophikira, bread. Kumatani basa chidwe anthu a Mulungu ndi kwathu kuno chimanga. Mukuzati kumpoto kuno ambiri sinakolole, mwina simukudziwa, ife timakolola mochedwerapo. Chimanga chidakali munda, pitani pansika mukafunse chili pa bwanji tini 7,000. Tikati tini ndi 20 kg kuno ngakhale nthawi ya njala. Okay, osa nthawi ya njala zinthu zonse zikakhala bwino, koma nthawi ya December sinamve kuti tini ndi pa chani 7,000. Koma lero chimanga chili munda tini ndi pa 7,000. Mvula idakali pompo. Anthu a Mulungu soya ena ali pa 18,000 nthawi yotani yokolola 20 kg. Mteza unali pa 22 wangosika kufika pa 18, ndipo ukhanga twayima ufuna uzidaniso. Anthu a Mulungu ndifuna timve zimene mawu a Mulungu akulankhula. Zinthu izi zisachititse mantha nkomwe ungazisinthe ngati ayi. It is apocalyptic. Zikwanisa ulosi. Nthawi ya ulosi ikakwana obe utapanga china chilichonse chitheka. Dziko lonse lapansi cho ndi ulosi. Aliyense akulira mofanana, akuchita kutuza 23 May 2022 ku Malawi, our Save the Children akuti no a Malawi 5.4 million ali pa chiopsezo cha njala. A third of Malawi's population is on the brink of extreme hunger. Global food catastrophe. Taona nkhani ya zakudya. So munthu tiyeni matransport akwere, mafuta akwere, magalimoto tipakira, koma chakudya chikwere ndipo chisowe. Tipakira mimbazi. Anthu a Mulungu tikuyenera kusamala ndi kuzikonsesera. Mulungu akuti sinzachita kanthu ndisana ulule zinsinsi kwa ndani? Kwa akapolo anga. Chifukwa Mulungu safuna iwe ukhala ukhulupirira Bible kulira mofanana ndi anthu achikunja. Mulungu safuna zimenezo. Koma tsoka ilo chifukwa cha kunyozera ambiri ngakhale tili muno tilira mofanana ndi dziko lapansi. Nitiganiza kuti tini ndalama usiku wake umakhala umodzi umene amalengeza kuti ndalama yatani yagwa. Tsoka ilo ndalama isili nyumba ili kuchaniso ku banki. Alipo ambanki muno mwafunse atati alengeze pano tili kuchachi uno kuti ndalama yagwa. Ndiyo utamange fuma usunge sabata, ningodika sabata lilowe upite ku ATM ngatoka pesako chani ukangona ATM closed, ATM closed, ATM closed. Kutamanga mawa, kutamanga mande ukamva banki chani closed. Asogolewa kutuza zikumatani ziti. Now almost every month end maiti ya mwambiri samagwira ntchito. Now simumadziwa chifukwa aliyense kapena anthu ambiri ali pakaganyo walandira kandalama pena pake ndalense afuna akatenge ndalama. Ndalama zimakhala mbanki muja sizikwanira wina aliyense amene anakaika ku ndalama zake ngasimukudziwa. So ena anakangongola 10 billion koma iwo anasungisako 500 million. So 10 billion anatenga kuti abanki amapanga ndalama amasunga ndalama zanu. So achakungongola ngongola inusu mnaka ngongola konko
simunakungwa ndalama ya ndani. So abanki ali ndi chinsinsi chimene amadziwira nechoka mansenda amati aliyense akathamangira uku banki titseka mawa iyi ndi amati network yagwa akakuchedwesa wina agiva kuti sinditenga lero nzatenga mawa afuna pati. Anthu a Mulungu taona za madyedwe. Yesu akuti odala ndi amene amva nkutani nkuchita. Cholinga sikukuopsezani koma kunena zimene mawu a Mulungu anena, zimene tawerenga kuti zochitika kumapeto zizasausa moyo, zochitika kumapeto zizabweresa mantha zochitikazo. Uli ndi ana 6 mmene chimanga chikukwerera, iyo kudikira ukalandira ukagule chimanga, ukalandira ukagule chimanga, zigwira nthawi ukhalamo. Mawu a Mulungu amaoneka ngati opusa, kwa mawu a Mulungu sotani sopusa. Inu ndine sitingakhala kuchenjera kumposa Mulungu. Tione mbali yomaliza, kusinthika kwa mayendesedwe a chuma. Tawerenga ni Yakobo 5 verse 1 mpaka na 3. Tukamba za nthawi ya kumapeto ndi cholinga choti anthu a Mulungu ena ife tikuyikamba nkhani koma tisanakhazikike ndi kusimikizika. Tidakagwederabe, tidakakayikabe, maplani athu ndi apatali. Imafuna tiabweze ndi kukhazikika pa mawu a Mulungu. Ena ife tikukayikira zingakhale zona dziko lingathe. Ndikuganiza kuti mmene taonera dziko lonse lapansi chuma chikusesereka, aliyense akukamba za mavuto ofanana. This cannot be a mere coincidence. China chake chikuchitika kwina kwake. Katiwerengeni Yakobo chapter 5 verse 1 mpaka na 3. Tione mbali yomaliza ya za chuma. Kwa lero tingoona zinthu zokhala ziwirizo. Tatiwerengereni. Tapaseni microphone yache. Achuma ouma mtima atsutsidwa. Verse 1. Nanga tsono achuma inu lilani ndi kuchema chifukwa cha masautso anu akudza pa inu. Chuma chanu chaola ndi zovala zanu zajiwa ndi njenjete. Golidi wanu ndi siliva wanu zachita dzimbiri. Ndipo dzimbiri laje lidzachita mboni zoneneza inu. Ndipo zidzadya nyama yanu ngati moto. Mwadzikundikira chuma m'masiku otsiriza. Taonani mphotho ya antchitowo. Tathokoza. Mafuna 1 mpaka na verse 3. Akukamba za chuma. Ine sindukamba za chuma, ndikukamba za chuma. Mavesi awa akutionesera kuti nthawi ya kumapeto. Verse 3 akuti you have heaped treasure together for the last days. Nditsoka kusunga chuma nthawi yachani ya kumapeto. Chifukwa udzalira ndipo malira usiku wake umodzi, ndipo umalira popanda kukutonthoza. Chifukwa umakhala moyo wozifinya kuti mwina ndipange icho. Chuma chonse chasesereka chapita kwawo. Akuti wachuma alira. Kulira kopsa chifukwa wazikundikira chuma masiku otsiriza. Ndiye kuti ngati wachuma akulira masiku akumapeto chifukwa wazikundikira chuma, ndiye kuti chumacho chikuyenera kubalalika nthawi kumapeto. Zoona sabosa? Zoona. Akadalira bwa zonse zikuyenda bwino. So kumapeto tikuyembekezera tikaona chuma chikubalalika modabwisa tizokuti china chake sichikutani sichikuyenda bwino. So sititenga chinthu chimodzi kunena kuti mmene chikuyendera ichi dziko likuta, koma tikuona ichi ndiye tikuona zonse tikuti no, zonse zingangochitika, china chake chikutani apa chikuchitika. Anthu a Mulungu, J.P. Morgan, Chief Executive, this is June 1, 2022, this is the New York Post, warns
of an economic hurricane. Warns an economic hurricane is coming. Hurricane maiziwa ndija zimphevu za mkuntho. Ndi akuti chinkuntho chimene chicha koma chi chinkuntho chakubalalika kwa chuma chikutani chikubwera. Now JP Morgan ndi mabanki olemba akuna kuti no mabanki akulu mwinaso banki yaikulu kwambiri ya ku America osati ya boma koma za wanthu. Ndi so chifa dziva kuti sikuoneka bwino kusogoloko. Now Time magazine adatuza. So okhulupirira Satana amakhala okhulupirika. Akanjira uthenga amauza anzawo kuti ataniso nawo akonzeke. Adalankhula mu 2020. This is the time.com mukafufuza mukazipeza ezi. Anati ndemumve. Now that was October 2020. Akulankhula mawu ndinifuna mumve chizungu chimene akulankhula apa. Akuti it's 2023. Here is how we fixed the global economy. Amene mamva chizungu. Iza kuzilemba mu 2020. Koma akuti it's 2023. Here is how we fixed the global economy. Akutanthauza ja. Ndio chuma chikwenera kutani. So mmene ali mu 2020 nthawi ya COVID anaona mmene zinthu ziyendere. Ndiye akunena kuti so akuyerekeza kuti ali mu chaka cha 2023. Ndiye akuyang'ana kumbuyo. Ndiye kuti mmene chuma chinayamba kubalalika mu 2020 chinapeza kuti chinasesekeratu. Ndiye tinayamba kuchikonza chuma chicha. So tafika mu 2023 tikuyang'ana kumbuyo tikuona kuti tinali mavuto akulu. Bora ko pano zimene akulankhula apa. Uno ndi 2022. Nkhondo ili nkati mawatikamba za nkhondo. Imaoneka ngati nkhondo itha posachedwa koma kuti nkhondoyo mwina itenga zaka. Kwa nkhondoyo ndimene kupangisa mafetereza kutani kukwera. Anthu a Mulungu olemba wanalemba za kubalalika kwa chuma. Chuma chikwena kubalalika chifukwa kukubwera mayendesedwe anyowani achani Dziko achuma. Ulo sunatiuza zikwena kuchitika. So amalemba ni mkulu amene nde tifuna tione kodi mmene chuma chikwena kusinthikira chisinthika motani. Ndizoona ndi chuma chisinthika. So apa timvera ka video pang'ono. Uyu ndi president wa ku Seychelles. Somewhere kacha mu February ka March kunali msonkhano umene amautchula World Government Summit. Msonkhano uona za mayendesedwe a dziko koma zooneka kuti mayendesedwe a dziko akufuna asinthike. Tetimva anthu awiri akulankhula. Weaponizing money, weapon as money, money as a weapon system. I would say the very survival how governments will be in the future. So most important summit because it's
weaponizing money. Weapon as money, money as a weapon system. I would say the very survival, how governments will be in the future. So, most important summit. Because it's looking at all aspects of government. And we are also looking at the future. For example, this morning when the topic was on the New World Order, this is something that will touch everybody, and we should all be involved in it, because whether we like it or not, the New World Order will dictate how things go. All right. So amamuchita interview president amene ndamati nsonkhano unali nsonkhano wabwino kwambiri chifukwa tikuona zasogolo moti mmawa uno mu nsonkhano wathu panali mutu wa New World Order. Uku kunali kwa ma president ndi anthu oyendetsa maiko apa oyendetsa dziko lapansi. Ndakuti no nkhani itangofika pa New World Order aliyense anagwedezeka, koma palibe kuchitira mwina chifukwa nkhani ya mayendesedwe atsopano a dziko lapansi akhuza ndani? Wina aliyense. Ndeti mumve kusonkhano omweyo nkhani zokhuza ndi chuma ndi mayendesedwe anyowani a dziko lapansi. Weaponizing money. This was the World Government Summit of 2022. New World Order, CBDC. Weaponizing money. Listen. And it's not about the U.S. versus China. It's about what underpins a world order is always the financial system. I was very privileged. My father was an advisor to Nixon when they came off the gold standard in 71. And so I was brought up with a kind of inside view of how very important the financial structure is to absolutely everything else. And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain. It means digital. It means having a almost perfect record of akulankhula msonkhano omweyo kuti tikamakamba za kuyendesa kwa dziko chinthu chimene chili chachikulu kwambiri ndiyo ndalama. So pamene tikukambirana za New World Order kapena za World Government Summit, World Government, dziko limodzi, mayendesedwe atsopano, akulankhula mzimayi uyo kuti ndifuna ndinene motsimikiza kuti mmene zikuyendera pa dziko lapansi chisimikizo chonse chilipo kuti tikusiya tsopano maiko akusiya mayendesedwe achuma amene tikudziwa pano ndipo akubweretsa mayendesedwe anyowani, ndipo mayendesedwe anyowaniwo ndi a digital. Ndalama yosatani yosagwirika. May 19, 2022, controlling the currency. Chuma. So mene ndulo situona kumapeta. Chuma chikuyenera kusinthika mayendesedwe. 12 May 2022, Breitbart, World Economic Forum pushes cashless society, central bank digital currencies. Konkuja kusonkhano kucha akulu onse anali kumeneko, ndipo anati sopano tikuyenera kuchosa ndalama yogwirika, aliyense akhani ndalama yosagwirika. Zonse zikuchitika chifukwa chani? Satana wawerenga ndipo akudziwa kuti ino khanga ti Mulungu andipasa permission sopano. Satana sachita zinthu opanda chani? Permission ya Mulungu.
adafuna kuti amugwire Yobu, anankwanisa sizinatheke. Satana adati Ambuye Yobu sindingamukhuze mwamwikira chani mpanda. Tachosa ni mpandawo. Ndiye Mulungu adati ndachosa mpanda. Tsiku lomwelo antchito amachita kupasirana. Uyo akubelesa uthenga uwu kuti moto wangogwatu, chuma chonse chapita, ng'ombe mbuzi zapya. Asana malize wina kubwera mphepo tu anano Satani afa. No, zilipo zinthu zina tingathe kuzipempherera Mulungu angathe kuzisinta. Koma ngati ili nthawi yakwanisa ulosi, obe musale kudya sizitani sisinthika. Anti mmene ndikuzoonera ine zinthu, mmene Bible likutambasulira, ndikuona ngati kuti no Mulungu wapereka key. Chifukwa dziko lapansi lasankha kupandukira Yehova. Ndiye mawu a Mulungu akunena kuti Mulungu akaona kuti no anthu asankha adzawasiya pansi pa ulamuliro wa iye amene amusankha. Andizikuona kuti nthawi yake ndino. So onse okonda Mulungu akwena okhala pa chivuto sopano. Ndalama imene kubwera imene panopa kuitchula Central Bank Digital Currency. So dzina lake angolitchula limeneli. Itokhala dola yomweyo, kwacha yomweyo, koma ndi yosiyana ni ndalama ya pano. Kwa America, this is March 26, 2022, The Hill, Biden is planning a new digital currency. Here is why you should be worried. Akuti ngakhale kwa America, a president asainira lamulo amati executive order. Imene akuti, that was March. Anasainira lamulo limenelo, ndi adati miezi 7 ikamata ma department atatu, the Treasury Department, Office of the Attorney General, and the Federal Reserve, ituluse lamulo la mmene ndalama ya America yosagwirika m'manja izaendere. Koma pali nkhawa ikubera chifukwa cha tamvani. Why the digital dollar? Nchifukwa chani ndalama yosagwirikayi ili yopsa. So akwira nkhula apa chimene ndalamayo izakhalire ndi mayendesedwe yake. The rollout of a traceable and programmable digital dollar in the US is being fast-tracked. And with the abundance of scorpiopaths in Washington, not only will the digital dollar destroy economic freedom and financial privacy, it will destroy free speech too. Say something wrong and your digital dollars are cancelled. So ndalama iyi akakupasa azilondoloza, it is traceable. Akulu acha ndalama chasanagwisa benchiro ufikira pano atiziwa ndalamayo aida program mmene mpamba ukangoiponya mapini angapo umazangomva tatani tatseka kuimba fona alitabwera ni kuno chifukwa tikukaikira kuti mwana ndinu wakuba ndembweresa ID yanu ukapanda ID ikuendera bwa ndalama zikhala momwemo koma ndalama ndi yangapi ali ayi. So ndalamayo aichita program munjira yonena kuti tipite pasogolo apa akuti the issuer has control over how it is spent by the recipient. Amene wakupasa aini mphamvu yokuti no mmene ndalama yonga itani ungaigwirisire ntchito ulosikuoneka apa akuti akupitiriza apa programming could become a key feature of any future central bank digital currency in which the money would be programmed to be released only when something happens.
So ndalamayo munthu uyo akakupasa ndi akuuza tingopitiriza kuwerenga apa, akuuza kuti akuti one potential use could be control over benefits payments, okay? A programmed digital currency to the US system of paying benefits, it will have similar goal of restricting the recipient to buying only essentials such as food with the money. So ndalama akakupasa na maperekedwe ake sura zangopereka, chuma chikuyenera kugwa, zinthu zikuyenera kukwera, pakuyenera kukhala kubalalika. Ndeti zamva kulengeza kuti pano alisatenge phone yake akachite download application ina yake pa internet ya boma, ndipo kangucha download ungweka ID yako, basi mene mumuli ndalama ungathe ukagulira chakudya, ungathe ukagulira chakuti, ungathe ukagulira chakuti, ndipo ndalama yake kuyambika mnjira iti imeneyo. So ndalamayo azinena kuti ndalama imene tayikaomu ndongogulira sopo ndi chimanga ndi ndiwo bonya. So tanena zinthu zitatu izi. Ufuna ukamwere ndalama sikatheka utani kumwereka. Ufuna upangire transport ndalama itani ikana. Upita hapa basi nini ndalama omu tatumize pini tayika pini yako ndalama yokanika kutani kutuluka. Ni ndalama imeneyo kubwera imeneyo. Anthu a Mulungu, Pope calls for new economic order. Papa alikuchani? Alikuseri kwake. Chifukwa sudati sasa khoza kugula kapena kutani kugulisa, kufikira yekhayo amene ali ndi lemba la chani la chirombo. Ife tidati asitheka bwanji. Achilima kulankhula 2021, Chilima asks SADC countries to transition to digital economies. Achilima sa vice president kunali SADC nthawi imeneyi adati sopano ife akuluakulu tikuyenda kupita soko ndalama yosatani yosagwirika, tifalinsa kulowera kuti akulowera kumeneko. Will we see, this is May 2022 I think, will we see a cashless society by 2023? Now atuangana kamalemba muziyenjera nawo samangolemba za mutu. Ata magazine anati is 2023. Here is how we fix the global economy. So ata magazine akuoneka ngati kuti tikamafika mu 2023 chizakha kuti mbuyomu chuma chinabalalika ndi anachikonza makonzedwe yawo. Ndeti mu 2023 mayendesedwe anyowana achuma. Nda newspaper 2023 chayandikira amba kufusa mafunso khanga kuti sakuzowa chimene chikuchitika akuti will we see a cashless society by 2023? Samalani. Tulankhani usanambe kulengeza zinthu mumapita ku meeting mmaziwe? Yes. Usanambe kulengeza za COVID amakuita nani? Ndamakuza nzizungu zake. So chizungu cha COVID chikuenda motere. Mukaona izi kulengeza kwake nduku. Alinsa malengeza zotani zofana na padziko lonse lapansi. Atamakanga ma church clerk awaita na ku briefing nangaisa zipanga zake mpingo uyenda tamvani. A cashless America by 2023 ni mafunso. South Africa is going cashless. Akuti kodi tiona dziko losakhala ni ndalama mmanja pofika 2023? Kodi pofika 2023 America ndalama sionekanso? Mafunso amene akafunsa amenewo akuti dziko la South Africa
lukhanga tunu ndalama amba kuitani kuitaya. Is South Africa moving to a cashless society? And my newspaper was saying asiana. Mobile wallets on our smartphones are expected to surpass the use of Mobile wallets on our smartphones are expected to surpass the use of credit and debit cards in the U.S. That has already happened in China. Then Tracy is in Beijing to show us what a nearly cashless society actually looks like. Ben, good morning. Good morning. So when I moved here to China a couple of months ago, I kept getting funny looks every time I would pull cash out of my wallet to pay for things. And then I got one of these. It's a code on my phone, and now I can basically buy anything here in China. When you pay for something, how do you pay for it? Mobile phone. On the streets of Beijing, cash. Amationesazo nzaku China ku Beijing kupita ndi ndalama nthumba akumalemba kuti no cash not accepted. Sikulandira chanife ndalama, sikulandira ndalama, sikulandira ndalama. Ngakhale kugula zitumbuwa sakulandiranso chani ndalama. Akuti chine chili chonse ukwena kukhala ndi foni ndipo utani ndalama izingochokera mu foni. Palibe yosamira funa kutenga ndalama m'manja. Chivumbuluso 13 verse 16 to 17. Ndipo chichitika kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. Ndi kuti munthu sangakhoze kugula kapena kugulisa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo, ndilo dzina la chirombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Kotero sinzosadabwisa kuti chuma cha maiko onse chikukhala chikutsetsereka, chifukwa chuma ichi chikuyenera kutani mayendesedwe awa akuyenera kuchoka, chifukwa nthawi yafika tsopano kuti ulosi ukuyenera kutani kukwaniritsidwa. Mmene akubweresa mayendesedwe anyona achuma akubwera ndi malamulo akukamba za the green economy, chuma chimene chisamalire chilengedwe osati chuma cha wambawamba chimene tikuchionachi. Pamenepo mpamene ulosi ukwaniritsidwa kuti ngati udzakane sande amene ungasakane sabata komayi ngati ungakane chani sande atayikhazikisa mokakamiza kuti aliyense apembeze siku la sande, iwe nukana azati suzagula kapena kutani kugulisa. Pamene anthu a Mulungu tikuona maiko onse pa dziko lapansi. So chifukwa Satana wapasidwa mwayi chuma akuyenera kuphwanya chuma chonse, ndipo chuma china cha dziko lililonse chikulu lapansi. Kodi kuno amene ananena kuti no chuma tigwese ndalama yathu ninda International Monetary Fund, amene acha ndi mabungwe apapa, United Nations, World Bank, mabungwe achani apapa. So tikati apapa tikunyoza papa yo ngati aya matikunena kuti no ndi maiko ndi mabungwe amene ulamuliro wawo ndimene apapa akuzionera zinthu aliyense amene akuziona somotani mofanana. Akuti chilengedwe chikuonongeka, kotero tikuyenera kukonza chilengedwe, koma chilengedwe chikuonongeka chifukwa cha ndalama. Nde ndalama iyi tisinthe mayendesedwe yake. Anthu a Mulungu, Yesaya 24 verse 4,
dziko lilira nilifota, dziko lilefuka nilifota, anthu omveka apa dziko ataninso alefuka. Ndi pamene dziko lapansi lafika sopano. Dziko silipitilira, mungathe kulikonda koma dziko silitani silipitilira. Zizindikiro zikutuza kuti dziko silipitilira, ndipo zinthu zikuyenera kukhala momwemo. Mawu Mulungu pomaliza 2 Petro 1:19 akuti ndipo tili nawo mawu achinenero okhazikika, a more sure word of prophecy, akuti amene tichita bwino powatani powasamalira. If we take heed, tikawamvera tichita bwino, chifukwa mawu aulos amakhala ngati nyali yowunikira malo anchani amundima. Zimene Satana akuchita pansi ulosi umakavumbulusa kukayika pa mtunda. Ndi akuti tichita bwino inu ndine tikamvera, tikawasamalira mawuwo, kufikira nthanda ikauka mitima mwathu, kufikira Yesu akabadwa mitima mwathu, kufikira tikakwatisidwa ndi Yesu Kristo. Koma tikanyoza mawu aulosi, tikautenga ulosi ndikuyamba kumvesesa maganizo athu, ndikuyamba kutanthauzira zimene ife tikufuna, nkumati sizingachitike, ndife anthu atsoka. Masanano ndi pemphero langa kuti tisimikizike pa chimene tikuyenera kuchichita. Mulungu akamulankhula munthu kawiri kapena katatu amamutani amamusiya. Na inu ndine pamene Mulungu akutipasa mwayi kudziwa zimene zikuchitika mu dziko lapansi, zimene zikubwera, nkuzilondoloza ndithu kuti zikuyenda momwemo. Koma ngati tinyozere mawu aulosi amenewa, akuti Mulungu adzachosa kuwalako, ndipo kuwala kumene kuli mwa ife kudzasanduka chani? Mdima, ndipo mdima wake udzakhala waukulu. Odala ndi amene amva mawu aulosi nawasamalira, nakonza moyo wake, naona waima motani, naona ubale wake ndi Yesu uli motani. Usaganiza za chipembedzo za mpingo, koma kuona ubale wake ndi Mulungu uli bwanji. Osayang'ana zawo, koma kuona ubale wake ndi Mulungu uli motani. Naona kuti no ubale wanga ndi ukonze motere. Ngati Mulungu andipasa chenjezo ili, ndisakhale mosasamala, ndisakhale mwachibwana, ndisanyalanyaze, ndiyamike Mulungu, ndikonze moyo motere, kuti ubale wanga ndi Mulungu ukhale bwino, kuti posachedwa pamene akudzusa gulu lalikulu kuti lipite ku dziko lonse lapansi, mwina inu ndine tingadzapezeke mu gulu limenelo. Ngati chimenecho chili chisankho chanu, chisimikizo chanu, kuti mufuna mukhale mbali ya Mulungu, mukhazikike ku mbali ya Mulungu, ngati panali zina zotangwanisa, zina zochechemesa, mukupanga chisimikizo sopano kuti izi ndikuzisiya. Maso anga ndiyang'ane chisogolo, osacheuka kumanja kapena kumanzere, koma ndiyang'anebe kumwamba, chifukwa kuti pakuyamba kuchitika izi mutani muweramuke, mutukule mitu yanu, muyang'ane kumwamba, chifukwa maomboledwe anu ayandikira. Ngati chisankho chanu, tindigwade kuti tipemphere. Atate wathu namene makhala kumwamba, akulu ansembe, afarisi, maelders, adadziwa za ulosi wakubwera koyamba kwa Khristu Yesu, chifukwa adafotokoza bwino ndithu pamaso
Buye nyanja yakalipa mafunde akwereta lenga na wonsowara koditi feremati kodisi mukusamala mugonera njiko pamene ifetiri ni mata koditi feremati namondwe yo andimvera ine batadu ngakale nyanja zikalipe ziwanda hantu ngakale zinazoma zisangamize watomwini nyanja nditunda alimomwemo zonse zingonimvera ine batadu zonse zingonimvera ine batadidu buye vuto mutima mulandi vuta leloli kuchilimika konsekwata dipulumuteni tu ya chimoyo zuza initirizita damuka mbuye zandi pulumuteni namondwe yo andivera ine batadu ngakale nyanja zikalipe ziwanda antunga kale zinazoma zisangamize watomwini nyanja netunda alimomwemo zonse zingonimvera ine batadu zonse zingonimvera ine buye zovuta zozata kwa batatsopano wawala ngati kalilole ngati ndilikuwamba sandisiyenso ambuye tikale pamodzi tikafike kukombelo dala mukandipumulitse namondwe yo andimvera ine batadu ngakale nyanja zikalipe ziwanda hantu ngakale zinazoma zisangamize watomwini nyanja netunda alimomwemo zonse zingonimvera ine batadu zonse zingonimvera